Bene, ergo, solet de resurrectione cogitare quasi de magno finale actu. Sed si rem proprius in spissimus, narratione non incipit cum triumfo, sed cum enigmate. Totum initium sumit in tenebris, in confusione ante sepulcrum, quod simpliceter inanest. Primum quod invenitur non est miraculum manifestum, sed mysterium quoddam cod solvi debet. Et hac est quaestio quae omnium movet, quomodo potest absentia, vacuum, corpus quod deest, tantam vim, tantam presentiem in historia creare, quomodo aliquid quod primo aspectu videris esse celus, vel ad minimum tragodia, potest fieri fundamentum fidei, quae orbem terrarum transformavit. Videmus. Evangelium Ioannis nos in scenam ducit, est primus dies hebdomadis. Maria Magdalena ad monumentum venit cum adhuc tenebra essent. Finge atmosferam, non est lux, non est gaudium, est anxietats, et videt lapidem remotum. Prima eius cogitatio non est divina, est humana et terribilis. Et hoc est primum nuntium Paschale, non est resurrexit, minime, est nuntius criminis, corpus furatis sunt. Maria prima testis, non miraculum nuntiat, sed profanationem, furtum. Hoc est problema initiale quod discipolis solvere conantur. Et tunc investigatio incipit. Petrus et ille alter discipulus ad sepulcrum currunt. Non querunt visionem caelestem, sed argumenta. Querunt quid acciderit. Et quod invenient est, valde mirum. Non propter id quad abest, sed propter id quad incredibile dictu relictum est. Ergo, quid expecteremus si furtum esset? Caos, non? Fures corpus rapere vollent, fortasse etiam lintea preciosa, omnia in festinatione et confusione essent. Sed quid invinuant? Ordinem. Ordinem absolutum, lintea iacent, quasi corpus simpliceter perea evanuisset. Ed dinde est sudarium, pannus qui super caput furat. Non est cum ceteris linteis, sed se orsum, involutum in loco suo. Hoc non est signum furti, hoc est signum mysterii. Hic est significatus profundior. Mementa Lazari, cum a Iesu resuscitatus est, exhivid sepulcro, sed ligatus institis. Redid ad vitam veterem, Iesus autem aliud est. Lintea post se relinquit, sicut exuvias. Indicant corpus eus non iam legipus physicis subici. Hoc non est redutus ad vitam, est transformatione in vitam omnimo novam, est liberatione, non tantum reanimatione. Et tunc momentum illud accidit. Discipulus quem Iesus amabat, vedet hax signa, lintea plana, sudarium involutum, et in illo instanti omnia coerent. Intellegit. Fides eus non nascitur ex voce angeli, sed ex interpretatione tacita evidentiae in sepulcro. Hoc est primum momentum fidei Pascalis. Nascitur ex silentio et ordine in ipso loco mortis. Bene, a sepulcro tacito nunc ad urbem clamosam transeamus, quia maximus effectus huius eventus est transformatio humana. Quomodo homines, quis esse in conclavi clauserant timentes, subito fiunt nunci impavidi. Mutatio tam radicalis est, ut causam potentissimam requirat. Consideremus hanc scenam. Ante, die veneris sancto, omnia perdita videbantur. Discipuli tement, latent, spesse orum cum Iesu in sepulcro est. Et postea, paucis tantum hebdomadibus, idem Petrus, ille qui ex timore terum negavarat, stat in domo pagani, centurionis Romani, ed audacere pradicat. Aliquid ingens, aliquid vitae commutans, inter haec duo momenta accidesse debet. Et nuntius eius
est simpliceter revolutionarius. Audi verba illa omnis qui credit. Non solum Iudei, non solum justi, sed omnis. Hoc est dilatatio visionis quae omnes fines frangit. Salus olim populo Israel promissa nunc omnibus gentibus offertur. Ut fons noster dicit evangelium fines explodit. Sed aec fides non erat tantum idea abstracta, aliguid de quoque bamtur, minime. Fundamentum ipsum vitae quotidiane mutavit. Resurrectio non erat fabula ad narrandum, erat realitas ad vivendum, momento ad momentum. Et hic est ubi Sanctus Paulus nos adiuat, ut rem intellegamus. Introducit hanc notionem potentem, cum Christo resuscitati, et attendite, utitor tempore presenti. Non est alicit quod in futuro tantum expectamus, est realitas nunc. Per baptismum vita credentes iam in victoria Christi participat, et si hoc verum est, tunc omnia mutari debent. Et quid hoc significet in praxi? Quae sunt illere realitates de sursum? Non sunt theorie complexe, sunt virtutes concretissime, benignitas, humilitas, mansuetudo, patientia. Fides in resurrectione directe ducit ad modum quo alter alterum tractat. Non est fuga a mundo, sed transformatione mundi, incipendo a relationibus humanis. Paulus utiturit analogia quam omnes eius auditores Iudei statim intellegebant. Ritus Paschae. Scimus ante Pascha omnem micam veteris fermenti et domo eicendam esse. Paulus dicit, vita nostra vetus, malitia nec vicia, est sicut illut fermentum. Eicendum est. Communitas nova debet esse sicut panis asimus, panis novus, symbolum sinceritatis et veritatis. Est imago fractionis radicalis cum preterito. Et nunc ad ultimum punctum, fortasse maxime mirabile, resurrectionis non solum futurum discipulum mutavit, rem incredibilem fecit, praeteritum eorum mutavit. Coegit eos totam suam sacrum historiam, omnes scripturas, relegere et reinterpretari per hanc novam et potentem lentem. Dilemma erat ingens. Omnes expectavant Messiam, regem, victorium, gloriosum. Sed abebant Messiam crucifixum, ignominia summa, supplicium pro servis et celestibus. Hoc videbatur esse contraditione absoluta ad omnes profetias. Quomodo poterat Deus hoc permittere? Solutio non fuit in scripturas novis, sed in oculis novis. Ecce, exemplum perfectum. Ex Psalmo 116. Lapinem quem reprobaberunt adificantis, hic factus ist in caput anguli. Ante Pascha, hic versus de justitia sociali locui poterat, sed post resurrectionem. Subito, quasi lux accensa est, viderunt profetiam directam de Iesu. Ille, riectus ab edificatoribus societatis, ab autoritatis, factus ist fundamentum novea creationis. Hoc nos ad illum magnum aphorismum ducit quem fos noster citat. Ordo non erat, primo intellegamus scripturas, Dei ne credamus, minime. Ordo inversus est, primo crededirunt in eventum resurrectionis, et illa fides subito facta est clavis, lux, quae omnes scripturas aperuit et illuminavit. Necesse fuit credere ut intellegeretur. Eta, infine ad hoc paradoxum redimus. Ex una parte, argumentum ex absentia, sepultrum minane. Ex altera, argumentum ex presentia, communitas transformata, plena nove vite et audace. Tota narratio Pascalis inter aec duo movetur. Et quaestio finalis manet, quaestio quae per 2000 annum resonat,
quidnam opus est ut hoc spatium inter fabulam et fidem vivam transeatur.